Izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda nimurane umukama. Bakristu bene wacu, igihugu c'Iranda c'Imana, turarengutse imbere y'umukama. Turi kumwe na Ekleziya nzima mu guhimbaza uyu munsi mukuru cane w'Ubutatu Bweranda. Duhimbaza Imana imwe rudende, ariko itashatse kuba karadoga, itashatse kuba mu bumwe bw'irebanga, ariko yashimye kuba mu bunywanyi, mu isangiramutima, mu rukundo rw'abapersona batatu aribo Mana Data, Mana Mwana, Mana Mutima Mweranda. Nikinyegezwa rero c'Imana kiturengeye, ariko ko tuzi neza ko twaremanywe agashusho k'Imana, na twebwe duhamagariwe rero kugira isangiramutima, duhamagariwe kugira urukundo, duhamagariwe kuba mu bumwe, duhamagariwe kugira umutima witanga nk'umutima w'Imana ufise urukundo rw'umusesekara, ari naho twakomotse. Kuko Imana ntaco tuza kuyungurana kimwe, ariko yaturemye mu rukundo rwayo, ishaka kudusangiza ubuzima bwayo. None rero igihe cose tuja kure yayo mu kugenzwa n'ibihushanye n'imigenderanire uhushanye n'Ubutatu Bweranda, tubanze tubisabire ikigongwe imbere yo guhereza inkuka nyeranda y'imisa. Ndirega ku Mana rugira vyose, kuko nacumuye cane mu vyiyumviro, mu mvugo, mu ngiro no mu kwibagiza ivyo nategerezwa. Niko naracumuye, ncumura mbizi, ncumura n'ibigirankana. Nico gituma ntabaza Mariya muhimbazwa yamye ari umubikira, n'abamarayika n'aberanda bose, na mwebwe bene wacu musabire ku mukama Imana yacu. Imana rugira vyose nitugirire ikigongwe, maze niyamara kuturekurira ibicumuro vyacu, iduhe ubuzima budahera.
Imana ninazwe mw'ijuru. dusabe. Mana Data, wararungitse kw'isi ijambo nyakuri wawe na mutima tugira Bweranda, kugira ngo uhishurire abandi ikinyegezwa cawe c'agatangaza, nuduhe kugaragaza icesu ukwemera nyakuri mu kwemeza ubunazwa bw'amaho bw'ubutatu Bweranda,
no mu gusenga y'amana imwe rudendenye n'inganji tubigusabishije Yezu umwa Kristo umwana wawe ari we mukama wacu we Mana musangiye ubuzima n'ingoma hamwe na mutima mweranda ubu no mu myaka yose. Igisomwa ca mbere, ibyo dusoma mu gitabo c'imigani. Umva ingene ubwitonzi bwivuga amazina. Umukama yandemye kuva mu matangura ata kintu na kimwe kirabaho. Naremwe kuva kera hose ibintu bigitangura isi itarabaho. Aho navuka nta nyenga zari bwabeho, nta masoko y'amazi yariho. Navutse imisozi itarashingwa, udutumba tutaratutuza. Navutse isi n'imirambi atarabirema, ata n'udutete twivu turabaho. Aho yaringaniza ijuru, aho yaca imbibe z'inyenga narabona. Aho ibicu byatangura kureremba iyo hejuru, aho yegeranya amazi akayaha amasoko, aho yazigira ibiyaga ku nkombe zavyo, agashinga itegeko ry'uko amazi atazorenga izo mbibe, aho yatera inkingi isi, naramufasha meze nk'umuhinga. Imisi yose nari impande yiwe mvuna isambwe, isi nkayimara nigina, ngahimbagwa no kubana n'abana b'abantu. Iri ni ijambo ry'Imana. Ewe Mukama Mana yacu, izina ryawe nagahabaye kw'isi yose yivi kagera. Iyo nitegereje ijuru wahinguye n'intoke zawe, ukwezi n'inyenyeri wamanitseyo. Umuntu niki kugira ngo umwibuke, mwene Adamu niki kugira ngo umwitwarike. Wahaswe kumunganisha n'Imana, umutera iteka umuha icubahiro. Wamuhaye kugaba ivyo iminwe yawe yahinguye, ibintu vyose wabishinze musi y'ibirenge vyiwe. Ibitungwa bito bito n'ibitungwa binini binini,
inyamaswa zo mw'ishamba, inyoni zo mu kirere, ifi zo mu kiyaga, n'ibigendera mu mazi vyose. Ijambo ry'Imana dusoma mw'ibaruwa umutumwa Pawulo Bweranda yandikiye abaromani. Inshuti zanje, none rero kukwemera kwatugize intungane, turafise amahoro ku Mana kubw'umukama wacu Yezu Kristo. Niwe yaduhaye ukwemera kudushikiriza rya soko ry'urukundo ridutembamwo, maze turahimbawe kuko twizigiye ubunenahazwa bw'Imana. None rero si ivyo bisa, turahimbawe no mu bitugora. Tuzi neza yuko itugora bizana ubwiyumanganyi, ubwiyumanganyi nabwo bukazana ukurinda, ukurinda kukadufasha kwizera. Na uwo mwizero ntutetereza, kuko mutima mweranda twahawe yashize mu mitima yacu urukundo rw'Imana. Niri ni ijambo ry'Imana. Inkuru nziza Yezu Kristu nkuko yanditswe na Yohani Mweranda.
mu gihe yari mu kuva kuri iyi si ngo asubire kwa se wiwe, Yezu yabariye abigishwa biwe ati, ndacari n'ibindi byinshi nobabwiye, ariko ubu ntimwoshobora kuvyakira. Aho umutima nyakuri azozira, azobahishuka ukuri kose, nkako ntazovuga ivyiwe, azobabwira ivyo azoba yumvise, agire ko ababarire ibizoba. Aho nyene ni jewe azoninahaza, kuko azobabwira ivyo akuye iwanje. Ivyo Data afise vyose ni ivyanje, nico gituma nababwiye nti ivyo azoba akuye iwanje n'ivyo azobamenyesha. Nidushemeze Eliyazwe na Kristu. Ivyo Data afise vyose ni ivyanje, nico gituma mutima mweranda azobamenyesha ivyo akuye iwanje. Kw'izina rya Data n'irya Mwana n'irya mutima mweranda, bakristu bene wacu, gihugu ceranda c'Imana, no munsi turiko turahimbaza umunsi mukuru cane, umunsi mukuru w'Ubutatu Bweranda. Nikinyegezwa c'Imana imwe rudende, ariko itashatse kuba karadoga, kuko igizwe n'abapersona batatu, Mana Data, Mana Mwana na Mana mutima mweranda. None rero murabizi, twama mbere tubigaragaza no mu kwemera kwacu, aho twama tuvuga tuti nemera Imana imwe rudende, Data mushobora vyose, yaremye ijuru n'isi biboneka n'ibitaboneka. Tukavuga kandi tuti nemera umukama umwe, Yezu Kristu umwana w'ikinege w'Imana. Tugaheza tukanavuga tuti nemera kandi mutima mweranda, umukama ari we soko ry'ubuzima, akomoka kuri Data na Mwana. Ngico rero ikinyegezwa c'Imana imwe mu bapersona batatu turiko turahimbaza. Turazi neza ko ubwenge bwacu bugarukira hafi, bugereranije n'ubwenge bw'Imana. Ni naco gituma tudashobora kwinjira mu Mana ngo tuyitegere yose ido n'ido. Ivyo ntavyo twoshobora, n'uwo bigerageza yoba ariko arihenda. Ariko ivyo dukeneye cane cane bidufasha mu kwemera kwacu, bidufasha mu kumenya Imana. Imana yonyene niyo yashimye kubiduhishurira, Imana ubwayo niyo yama itwimenyesha. Turavye rero ingene Imana yagiye iratwimenyesha, turabona ko yahavuye iduhishurira abo bapersona batatu bagize Imana imwe rudende. Turavye mu bwuzure bwa kera, guhera mu ntango, ibitabo vyeranda biratwigisha ko Mana Data ari we yaremye vyose, akabiremana ashigikiwe na bwa bwitonzi twumvise muri iki gisomwa ca mbere. Haya batubwira bwitonzi n'ubundi buryo ubwuzure bwa kera butumenyesha jambo w'Imana ari we Yezu Kristo, kuko ivyaremwe vyose nta na kimwe caremwe aba bapersona batatu batari kumwe. Agaheza rero Imana ikabitunganya, ikabigiriranira imigenderanire n'ubunywanyi n'abantu,
turazi ingene yunze insezerano n'abakurambere bamwe ba Iburahimu, ba Izahaki, ba Yakobo n'abandi, igaheza mbere igatora Isirayeli nk'igihugu ikacigarurira. Hanyuma abantu bagiye barahuba ikarungika abahanuzi ngo babagarure. Mbere y'abo bahanuzi ni nabo bahavuye batuburira Yezu Kristu, we muco uzoza gucungura amakungu yose. Ico gihe rero co mu bwuzure bwa kera tukabona cane cane ko kibonekamwo umupersona wa mbere ari we Mana Data. Hanyuma Yezu Kristu aho yigira umuntu akemera kuza kuducungura, hajya rero haciye hatangura igihe cyo kumenyekana k'umwana w'Imana, jambo y'Imana yigize umuntu ngo abane natwe, akaza kugira ngo dukire igicumuro, asubire yubake neza ibyo Sekibi yari yasanzaje. Niwe rero mu persona wa kabiri ari we Yezu Kristu. Aho Yezu aranguriye igikorwa ciwe cyo kudukiza, agaheza kinjira mu buninahazwa, yahavuye aturungikira mutima mweranda. Guhera rero kuri wa munsi mukuru wa Pentekoti niho haciye hatangura igihe ca mutima mweranda, ari we mu persona wa gatatu, ari warongora ekleziya, ari we yama yikingira iminsi yose, ari watwigisha ivyo Yezu Kristu yaje kuduha kugira tumenye Imana. None rero bakristu bene wacu, uku kuvuga mu persona umwe ntibisigura ko umwe ari karadoga ihibambewe, umwe yama muri we aranga abo bandi babiri. Yezu yaravyigishije, yarabitumenyesha, aho yagira ati Data yarampaye ibintu byose, kandi nta numwe amenya mwana atari se, kandi nta umenya se atari umwana, be n'uwo mwana azoba yamumenyesheje. Tubisanga mu nkuru nziza ya Luka ikigabane c'icumi akarongo ka 22. Araheza arongera aratubwira ataho mutima w'ukuri azozira, azobahishuka ukuri kose. Ati nkako ntazovuga ivyiwe, azobabwira ivyo akuye iwanje. Ati ivyo Data afise vyose ni ivyanje. Tugaca dutegera yuko Mana Data na Mana Mwana barungitse mutima mweranda kugira ngo yama twibutse ivyo Yezu yaduhishuriye, kugira ngo tumenye Imana kandi tuyemere. Gihe cose Yezu yigisha yama avuga tuwumbonye ababonye Data, canke ati Data ari muri jewe nanje nkaba muri we. Ati ivyo Data afise vyose ni ivyanje. Aho rero nawe yari karaduhishurira ico kinyegezwa c'ubutatu bweranda, Imana imwe mu bapersona batatu basangiye kamere imwe y'Imana, mu rukundo rurengeye vyose, mugabo kandi umwe wese akagira akaranga kiwe. Data arakunda Mwana, Mwana agakunda Data, ubwo rukundo narwo rukitwa mutima mweranda. None rero gihugu ceranda c'Imana, uwo mutima witanga w'Imana, ubwo rukundo rwuzuye, ubwo bumwe twumva buri hagati y'abapersona batatu, iryo sangira mutima tubonye mu butatu bweranda, nivyo rero cane cane natwe vyo twigisha tukavyubakira ku buzima. Twame iminsi yose na ntaryo, twame twibuka yuko twese uko twakabaye twaremanywe ka gashusho k'Imana, twakomotse ku butatu bweranda. None rero kujya amazi yamana akamoto k'isoko avamwo, niko natwe twokwamana akamoto ku butatu bweranda, akamoto k'Imana mu kwama turangwa n'iyo migenderanire iranga abapersona batatu bagize Imana imwe rudende. Ubutatu bweranda bwo twigisha iryo sangira mutima riteba rikarangukira no mu bikorwa. Imana Data umupersona wa mbere yaraturemye mu gushaka basangiye n'abapersona bandi babiri.
Imana mwana mu persona wa kabiri araheza araducungura mu kurangura umugambi w'ubutatu bweranda. Imana mutima mweranda mu persona wa gatatu niwe yama turongora akama kingira ekleziya akama twibutsa ishaka ry'Imana kuri twebwe nawe akaba ari kashishikara umugambi umwe w'ubutatu bweranda. None rero natwe twame tuvyibuka nabisubiyemo ubugira kabiri twaremanywa agashusho k'Imana. Twirinde kuba rero banyamwigendako, twirinde kwiyugarana, twirinde kugara umutima wacu kuko duhamagariwe kugira umutima wagutse, umutima wugurukiye abandi. Mu butatu bweranda rero hari ibintu bine bikomeye tubonye byoheza bikatwubakira ubuzima kandi akaba ari byo byoranga ababatijwe ku izina ry'ubutatu bweranda. Murazi ko twese twabatijwe ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima mweranda. Ubwa mbere rero Imana mu bumwe bw'ubutatu bweranda, Imana irikwiye, nta kintu na kimwe ikenye, nta kintu na kimwe ikeneye ku kindi kintu na kimwe canke uwundi muntu n'umwe. Ntaco abantu twaje kuyungura twame tubizi, mugabo niyo nyene ubuzima, niyo iganza ubuzima, niyo muri kamere kayo harimo umusesekara w'urukundo. Kubera rero uwo musesekara w'urukundo Imana ntiyashatse kwisangiza ubuzima bwayo, ahubwo yarabudusangije. Iratugabira ubuzima, iratugabira ubuzima n'ibi byose tubona yaduhaye ngo bidufashe, mugabo twame tuzi yuko ubuzima yaduhaye ari ingabire ntizo. Ubuzima buguma buri mu itunga ry'Imana. Iraheza rero iraduhiye isi n'ibikuri kuyo byose, ariko dutegere yuko isi iguma ari iy'Imana. Ntidushobora kuyigenza uko dushatse, ntidushobora kugambarara amategeko yayo, isi icihindana. Aha rero ubutatu bweranda buratwigisha kugira umutima natwe witanga nk'uko Imana yaduhaye ku buzima bwayo, tukagerageza kugwanya ubugunge. Ibyo Imana yaduhaye kubera urukundo, kubera ubwiza bwayo, ntiduce natwe tuvyigungirako. Yezu Kristo yarabitubwiye ati nta numwe abaho ngo yigungane ubuzima bwiwe. Twinjire rero muri iyo kamere y'Imana. Imana itanga kandi igatanga ku buntu, igatanga ku bwiza bwayo. Nta numwe yagiye ku Mana ngo ayihe amahere agura ubuzima bwiwe, nta numwe. Imana itanga ku buntu. Aha rero tweza tukanibaza, mbega ubwo turacabona yuko igikorwa gikozwe kivuye ku mutima kigakorwa ku buntu kitaguzwa amahera ubwo gifise agaciro? La valeur de la gratuité iyo tuyigejeje hehe? Nukuyiraba kuko hari aho usanga turiko turashika kure, ku buryo usanga n'umuntu hari agakoko kamugiye mu jisho agahamagara mwene w'abatendabira agacagira ngo mbega none mbere yuko ndakara umpa ngahe, uza kumpemba ngahe? Aho tuba turiko turatakaza ya kamere yiyo twakomotse n'ibindi n'ibindi. Ubwa kabiri uko twabonye kwa abapersona basangiye kamere y'Imana, ariko umwe wese akagira karanga gwiwe, kuko Mana Data ni Data si Mwana, Mwana ni Mwana, si Mutima mweranda kandi si Data. Barafise umwe wese arafise akaranga kiwe, ariko bakama mu bumwe. Niho natwe rero muzi yuko dusangiye kamere y'abantu, muzi ko twaremanywe agashusho k'Imana, ariko kandi turatandukanye mu buryo bwinshi. Dutegerezwa rero kwisunga ubwo bumwe buri hagati y'ubutatu bweranda kugira ngo dushobore gutakure ya macakubiri atuzinga, ya macakubiri yariyo yose aho yokomoka hose, amacakubiri dutegereze ko atakibanza afise mu bana b'Imana bakomotse mu butatu bweranda. Amacakubiri akomoka kuri sekibi. Sekibi ni shetani,
ni diable kivuye mu kigereke ni diabolos, gisigura ro diviser, ni gateranya, kandi nta kindi shaka atari uko yosambura ivy'Imana yubatse. None rero bakristo bene wacu, tuzira umuziro, Imana muri ubwo butatu bweranda uko imeze iriko irasemerera itubwira iti tuzira umuziro, ntihagira umuntu n'umwe yarose batisimu ku izina ry'ubutatu bweranda yohirahira ngo abe umukozi wa sekibi mu kubiba amacakubiri canke mu kuyisunga mu buzima bwiwe. Akaranga k'umukristu kakomotse ku butatu bweranda n'ubumwe. Umwe wese rero azararaba ko akigifise neza akaranga muntu k'umukristu. Ubwa gatatu, abapersona basangiye kamere, none bamba mu rukundo rw'intacika, urukundo rwuzuye. Natwe rero dusangiye ka gashusho k'Imana, twese twaremanywe, dusangiye kuba abantu, dusangiye batisimu yatugize abana b'Imana, dutegerezwa rero kurangwa n'urukundo. Urwanko ntirugira ikibanza mu bana b'Imana. Urwanko canke ishari canke inzigo canke ugukebana canke akarenganyo nivyo biheza bikaduca ku Mana, nivyo biducanishamwo na bene wacu. Inyuma rero ya vyose bigaheza bikadutaramura mu nzu kwa Data, kuko bihushanye n'ibiranga imwe rudende iri mu bapersona batatu. Ubwa kane, abapersona batatu bama mwisangira mutima, umwe wese mu karanga kiwe bwite araheza akarangura igikorwa ciwe aranga n'abo bandi. Murabizi ko Yezu ivyo vyose Yezu yakoze yama vyitirira se, ivyo yakoze vyose yama bikengurukira se, ivyo yakora vyose vyaranga Imana. None natwe murazi yuko kubw'ibatisimu twabaye batoya ba Yezu Kristu, twabaye abakristu na twebwe. Duhamagariwe rero nk'abana b'Imana gukora ibikorwa biranga ko turi abana b'Imana, kandi ivyo bikorwa bica bitwubakira ubuzima, bica bitwubakira kazoza, kandi bikaba biriko birubaka ubwami bw'Imana ngaha kw'isi, kuko buhera ngaha kw'isi. Niho rero umwe wese yoheza akaza aririmbura akaraba ati mbega none jewe mu buzima bwaje ngejeje hehe kubaka ubwami bw'Imana. Aho tubirabira tubitegere neza, aho urukundo rugeze mu bantu niho tuba tugejeje kubaka ubwami bw'Imana mu mitima yacu. Aho ubumwe bugeze niho tuba tugejeje kubaka ubwami bw'Imana mu buzima bwacu. Aho ubutungane bugeze niho tuba tugejeje kubaka ubwo bwami bw'Imana ngaha kw'isi. Aho iciza kigeze mu mutima wanje niho mbangejeje kubaka ubwami bw'Imana muri jewe. Aho umutima w'impuhwe ugeze niho tuba tugejeje kubaka ubwami bw'Imana. Aho ukuri kugera niho tuba tugejeje kubaka ubwami bw'Imana. Aho kwitangira abandi nkuko Yezu Kristu yabigize bigeze muri twebwe niho rero tuba tugejeje kumenya Imana, niho tuba tugejeje kubaka ubwami bw'Imana. Ubutatu bweranda rero buratwereka ingene Imana ishaka ko twoba, imigenderanire Imana ishaka ko yoturanga. Imana ishaka yuko dusa nayo, tukarangwa n'iyo migenderanire twumvise iri muri ubwo butatu bweranda bugize Imana imwe rudende. Bakristo bene wacu, dusabe kugira ngo Imana idushigikize ubukomezi bwa mutima mweranda, idushigikize umupersona wa gatatu, kugira ngo umutima witanga, urukundo, ubumwe n'isangira mutima biranga ubutatu bweranda vyiganze mu bantu bose, ba bantu baremanye agashusho k'Imana. Imigenderanire y'abantu ibone gucyorogwa ibe myiza, kugira ngo tugende tugana ubweranda. Hanyuma rero umunsi urizina tuzotegwa iteka twese uko tungana ryo gutangarira ubutatu bweranda imbona nkubone mu bwami bw'Imana.
ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda.